¿Eres mexicano, sí? ¿Te gusta el chisme? Es mi mero mole. ¿Eres mexicano, sí? Se tiene la marca de la vacuna. Ahí está. ¡Viva México! ¿Eres mexicano, sí? Te han pegado con la chancla. Ah, eso, a todos nos han dado un buen trancazo con la chancla. Toma. ¿Eres mexicano, sí? Te sabes la chona. Ay, en hecho, todos la conocen. ¿Eres mexicano, sí? Me desmayé en los honores a la bandera. ¿Eres mexicano, sí? He metido comida al cine. Me la metí en una chichi. ¿Eres mexicano, sí? Si estás en el buró de crédito. No tengo dinero ni nada que dar. ¿Eres mexicano, sí? Si te lleva a los centros de mesa de las siestas. ¿Eres mexicano, sí? Si has escuchado a la llorona, compadre. ¡Ay, mi sí! ¿Eres mexicano, sí? Si ya no crees en el pinche gobierno. ¡Este gobierno! ¿Eres mexicano, sí? Si tienes un cobertor de tigre. A todos lo llegamos a comprar ese cobertor de tigre, el de los gritones de la feria. Un saludo a los ADN. Con que no se moje porque pesa como 800 kilos, racilla. ¡Ánimo! ¿Eres mexicano, sí? Si te gusta el tequila, hermano. ¡Eso! ¡Ánimo, razona! ¿Eres mexicano, sí? Has tenido un pollito de colores. Sí, todos hemos tenido ese pollito que vendían afuera de la primaria. ¿Eres mexicano, sí? Tomas antes de salir a tomar. ¿Eres mexicano, sí? Has tomado coca en bolsa. Para que aprendan eso, chiquen. ¿Eres mexicano, sí? Sí, por tu casa pasa el fierro viejo. Eso, ahí va el fierro viejo, ahí suena. ¡Se compra colchones! ¿Eres mexicano, sí? Sí, tienes brazos de veladora en tu casa. Ah, esos son de ley. Sabe más rica ahí la Coca-Cola. ¿Eres mexicano, sí? Si te gustan los tacos de pastor y la mota. ¿Eres mexicano, sí? Sí, tu papá fue por los cigarros a la tienda y te abandonó. Nunca regresó. Tu papá se fue. ¿Eres mexicano, sí? Sí, te han barrido con un huevo. Ah, huevo, a todos nos ha barrido nuestra abuelita con un huevo. De que tienes razón, tienes razón. ¿Eres mexicano, sí? ¿Sí has besado a tu prima? Ay. ¿Eres mexicano, sí? Dices que ya vas llegando y todavía estás en tu casa. Ah, un clásico. 5 minutos, Diego. ¿Eres mexicano, sí? Me gusta el pulque. ¡Ay, qué rico! ¿Eres mexicano, sí? Si te vas a lanzar a escuchar este 14 de septiembre el nuevo cumbión de los ADN, La Noche del 23, que sale en todas las plataformas digitales, raza. ¡Ánimo! ¿Eres mexicano, sí? Hace caldo tu mamá cuando hace calor. Perdón, carnal, es la costumbre. ¿Eres mexicano, sí? ¿Estás empachado? ¡Claro que sí! ¿Qué onda, carnal? ¿Eres mexicano, sí? Si tienes una vecina chismosa. A huevo, es de ley. La vecina que sale a barrer para escuchar el chisme. ¿Eres mexicano, sí? Si tu mamá guarda los documentos abajo del colchón. Y nadie los encuentra, raza. ¿Eres mexicano, sí? Si te pones pedo cualquier día de la semana. ¿Eres mexicano, sí? Si te han puesto las meditas de Cepillín. 7 más 7, 8 pinocho. Carnal, ¿eres mexicano, sí? Sí, eres Duvalín. ¿Eres Duvalín? Acá en el brazo, pito, güey. ¿Eres mexicano, sí? Si me dormí de morrillo en 2 sillas en fiesta. Acá ya te quedas escuchando los cumbiones. ¿Eres mexicano, sí? Sí. ¿Eres mexicano, sí? Si te vistes de tuna, compañero. ¿Eres mexicano, sí? Tan chapulineado, güey. ¿Eres mexicano, sí? Sí, te sabes el chilito lindo. Ay, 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 ay. ¿Eres mexicano, sí? Si tu suegra no te quiere. ¿Eres mexicano, sí? Sí, le debes a Coppel y a Electra. ¿Qué cree, que somos un montón de miserables? Ay, se aflojó mi cinturón. ¡Ey, razona! Este 14 de septiembre, prepárense porque sale nuestro nuevo cumbión, La Noche del 23, en todas las plataformas digitales, raza. Para que vayan a preguardarla. ¡Ánimo! ¡Ánimo! Como ya saben, pórtense bien y bye.